tiri dunia zaa, dama ka Dagbaŋ ti yaa pa yaɣi Dagbaŋ din zaa. Dunia zaa ŋun kam hankali be ti Dagbanli movie industry ŋɔ ni, n tiɛha n puhirila sokam ka niŋdi sokam Salaamu Alaikum ka yɛri ya yɛma ŋun niŋdi ya sallama ŋɔ n yuli m-boondi Adams Rahinatu a mi bɔra a ni tooi boli ma m ma Rahi n ko n zuɣu Masha Allah Naawuni niŋ ti ka tari. Tɔ! N tiɛha ti yihirila ti Dagbanli film shɛli na. Chira ka bolli ni daba apɔin, daba apɔin maa. A yi bɔri ni a baŋ binshɛɣu din chɛ ka di yuli ti boondi daba apɔin, shee Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya m-paagi goli so ŋun be puuni ŋɔ, goli biɛɣu pin yini ka a kana Pikona Garden nti nya insha Allah n-tihi a ti zaa daa n-shɛbi din ni. Daba apɔin maa di chanimi ka ʒiri yɛla bushɛm. Mi mi ti ni niŋdi li shɛm. Biri tiri bahindi irim hɛma yi ti be film shɛli ni ka ti president zuɣulana.